õigemine siis jälle. Jälle, 111-102 põlõri. Harri Maaku ja Raimo, ei, Raimo, Reima ikka. Autot, mida olete juba täna näinud? Nii et Eesti lõunosa riikades. Applaus 12 aastasele Anne Vaavalale. Nimelt ema lisad vaadake, sellised masinad ei ole kallis ehitada, kui te lapsed praegu räägivad, et tahan ka, siis see ei ole väga kallis. Tunnis.